in libris veritum memoriarum scriptum, est Hannibalem Carthaginiensem apud regem Antiochum facetissime cavillatum esse, et cavillatio huiuscemodi fuit, ostendebat Antiochus in campo copias ingentis quas bellum populo Romano facturus comparaverat. Convertebatque excerctum in signibus argentes et aureis laurentem. Inducebat etiam currus cum furcibus et elephantos cum thuribus, equitatumque frenis epipilis monibilis pareris prae frugentem. Atoque ibi rex contemplatione tanti, actam ornati excerctus gloriabundus Hannibalem aspect, et putasne, inquit, conferri posse axatis esse Romanis haec omnia? Tum poenos erudens ignauiam imbelliamque militum, eius pretiosi armatorum. Satis, plane satis esse cred Romanis haec omnia, etiam si avarissimi sunt. Nihil plorsum neque tam lepide, neque acerbe dici potest. Rex de numero excerctus sui, acude aestimanda aequiperatione quae siverat, respondi Hannibal de Praeda.